Dumi, mabali namin. Agurin sa kanon ni tatang to. Isasapaam kanon ti mapanan di barangay hall. Kapilitan. Siyak manan timang padaan ni sigurado amalada wa kapada ka barangay opisyal. Asino ay duty ko maita? Ni kagawad siya no. Ay, di ka padpada da kagawad padtok kan kagawad lalpuot nga oposisyon. Hoy, may samot na di asaor. Kanayon pa ya kontra, no day baga ti kapada na kagawad. Kasta aya. Kan adawat ambisyon na dyan ng barangay chairman. Isunto nga ta, ti may sa ako mandidato intun eleksyon para barangay. No bilang si kanto ti Henderson ni tatang. Makalaban mo to nga ron. Wala. Pampanunutek na ron. Ti anya. No manugot ak iti kasta kayat ni tata. Na. Apay, anya ti pampanunutam. Kabaalak na ta, ti ag barangay chairman. Ay, sus. Kabailan ni tatang, di mo kit din kabailan. Aman, sa anak to amakaan anos. Nagano ti problema iti barangay. Amang sa anak pa na taw-tawunan kat agsurrendera kaon. Anya? Naimbag ni tatang, tawra da uyong nanurad duma, makapasensya pa lang. Gamno siyak, tiyak lamon. No kasta. Di ka pa nga rod nakadesisyon. Saan pa? Ado, tinas ka na sa ganaak no bilang. Ado ti mabaliwan nga aramid ko iti inaldaw. Sa bagay. Kasla mabaliwan ti lubo nga paggarawa ko no Siyempre, jakto nga tan masangot agsurat iti istorya. Kat dahi ta pa nagsuratan ti ayan tiragsakaw. Kan siyempre, saan to na mabali na maturugak nga uray al-aldaw. Ala. Day tapay lang ti pampanunutam. Kasla sakit ko na itaki naman naturog ko. Jak mo't igagagara ka. Saan ko la amalapdan? Ala. Panunutam nga rod anay pagdayta. Ibagam to ni tatang dagita, tadi nakakatnamnamaan. Tanda ka ta. Masapol nagdesisyon ako. Ibagagton ka ni tatang ti marikrik na. Talang agdwa-dwaak no kabalak ti kasi tararamidin na. Kasanon, nabilang tasak ti sumukat na barangay chairman. Di pa ikat ibagadan ton, ang barangay chairman turaw. Sus, kapabain. Kas ita. Inyilad ko lang, ayun nat ko ti bukot ko ti kunak. Ay makaturturo ak manin. Ayawat chairman ti barangay amaturog ti ramidan na ti barangay hall. Wala. O ay sila ti may bagay kanya. Good for 1 week lang ata ti panagserbit tas chairman. Para sunusuno no danas ka na papanan ti barangay chairman. Kas ko managsakit, kung saan, mapan magisiminari talayo. Ay, tsak sa kabalan na talaga.
Lakay. Andakan. Apay di ka pa libimahon. Ay na, amangan no. Ay na, amangan no maang sigamanday ta idatan no di ka pala bumangon dita, aldawan. Kunam katagorigo nagsabat din. Narikat, abuyot ka pa yan. Ay susus, Ina, amangan no niya apay Rose daytan. naitagarod ti nanagaklaunay. Yakpay kaya ti matay. Sa bagay, saan mo't nga ta ako ubid? Sa anak mo tinanap na panidya ili, manipo di na panalawas. Uwan mo't kit di Ije ka mo't la barangay hall. Yung anyang iti amom, na nakapulapul mong apa si Tabe iti kubed. Awan mo tiyam mo ka sa bali at tao. Malaksid ka dagiti ka barangayan. Kat anyang atang harod daytan. Hindi ka mo na niya na ito eh. Amangan mo't no dinggay, wano. Ang kamuras ka nga ta. Saan mo't nga ta? Awan ka na kita. Ay na. Lamininak pa yun. Rik na tabagim Amangan no grabe mo't daytan. Ay, kaslag kapsod na kiti tultulang ko. Glupuyak ka iso sa anak pa labimangon. Ay nay. Ay. Amangan no nabro ka mat. Jaklam mo ang nagpaiso. Mga nota nagpasupulok. Apay. Nakatinagam. Awan mo kidi Loko na makiang angkel kanyak. Ang mga nabluak nagpaiso. Sino mo't amaki ang angkel ken katibagbagam. Ken inan ano na kaya. Loko nga mindaya ajabar. Kaputatan tanawan na tituktok ko. Talaga mo, adak kala tao na jay. Nagang angawan nakit din ngayon palpalag to akas laubeng. Anya. Kasano mo tipan nang ipalpalag tunakan kangay. Ay, nasakit yung sumbangir akilikilik ata isot ng sip-sip pawan na kanya kidi impalapal lang atok na. Nay, laklakayan kan tumot ngamin anak ububeng. Imbag tadi ka na isaltag. Dede nga rod, napalus pa ka kidi nagirado adinak na sipaw. Nay, Jakmut ngamin na bakadaan tidi pan nakasipaw na kanyak. mga no dabulong marong ngagpaisaon. Nga pag iso, simangput ka nun day ka anakan ni Beria ng ijawaig daya nakayaban. Mangilaw? Uwin ka no, nabayak ka no Israel day jay. Simangputan, tanatay ka nun jay amo na. Ay, ingkang rod ayabanan kat ni. Kuyog, kakun. Ay, katrik na ama na yung bag-alakay. Mga no kuyog yung tibugsot daytan. Unay kalagit din. Sa anak pa yung agbugsot. Adilantado ka launay mo na mabalo. Anya, saan mo ta? Hinala ka aya. Ipagamlangan no anya timapan ko ayaban. Numangilot, wano man numang. Ure, anya disan. Dagasem tumutan nila kay ato. Tay bagam nga may nakalawan. Ang mga nakabatbati akpayan. Nay, nimut, sufing day takas taunay ti taringteng na lumabas. Kunamutlan umarayat iti agpaspasikal nga aganak iti singinan. Papanam ka de, sufing! Ay, inakayaban ti bang kita kini kosteng alakay kao. Anyan, isilpo na pa'y latilakay kaw. Kunamutlan at na mangagaw kinilakay gustingan. Anya tay kunana. Apay nila kay gusteng guests ni chairman. Ay na, kasano nga men kat agurigaw. Sige, ditakan. Na. Agkurigor ka no. Agsakit. Ay. Agrubwatak.
tay nakundi sarungkar. Amwak man no agsakit nga agpaisaw. Tagsakit ni Tatang, Rosa. Kasta tinyawag ni nanang itay. Ang mga no COVID mo tayo. Ala, saan kumamot Dandan ni awan mo tanti mapas positive iti COVID. Wanmat ka niya. Ininutan nga agsubsubli, tisigo na kasasad kang lawlaw. Ay, mapanak pa iti balay da. Ang mga nanyakit di mo tanda di ako rigor ni tatang. Wala. Isa na balin, asa anak ang makapanindi po ni Rania. Tawan mo't may masayag ita. Kanadamot di tal-tal kanyo ijayan. Yawag na lang kada kayo, no dalas ka na pakasapulan kada kayo ijay. Un nga rod. Sige dom, tagrobatak pa Oray, tandamot ijay barangay hall ni kagawad siya no. Iso ti officer of the day ita. Lagpasik pa yung atay rugik ng istorya. Jesus, ang sakit ni Chairman, nana. Kurang light exercise da jay. Anya pa'y lang nga exercise ay hati kasapulan na kat pinarbangon mo at dada. Oh? Believe ang iti under ni Chairman no kasta. Atiwan lang pa'y. Nay, anya nga atiwan na katibagbagam dada. Saka pa'y lang katawa. Ja exercise ni Chairman tikunak. Ay talaga nga atiwan na ka Kano maminli maarikuso na di balay may no dahi ti agring iti parbangawn. Agjaging aging medyo mabannog. Intul kwan, isaruno na ti agirik ijay organiko abin iapagay. Ah, bini. Saan kayo mat nga agtaltalon tapno dabin iyo? Uray saan kami agtaltalawn. Tada kami ti mangmangtad iti bin ijay pagtaltalunan may. Iti sang kabasita pagtataudan ti bagas may. Ah, kasagayam. Sa ita, agsakit. Wan, manaktak ka dada. Sige, inakitaan nila kay ato sumusupsop. Ah, apay. Agpasupsup pa'y ni Chairman. Ah. Nakagataya ti aso. Saan lang ang nakagati ti aso ti agpasupsop, dada? Di ta ka man langin. Nagadoa pagtaktaka ko na ya. Si kaapay. Oh, di takan. Labasan ka pa, dada. Uy. Apa na mimisiksi? Ah, paya nakabistida kay tipuraw apinarisan pa tipuraw matlang at apungor. Istilok da ito eh. Ah, kunakla no, nagpakulot ka kat di pa'y naluto ti kulot mo. Iso nagpatapungor ka. Kat papanamaya. Enak agmasahe. Ha? Aya? Bagman, daman gayam customer mo na. Wala. Imbagla aparatengal no agkisiw jay masahir. Asino ay ati masahim? Ni Chairman Gusting. Gurigor ka no kunan ni Nana Sofing. Di pa ikat, nagadu kayo nga agrara na ijabalay da. Nagadu kami kunan. Asino, nagiti kakadwak. 5 bas dito yun ni Nana. Binagaan na ni Nana Sofing. Uray mat ni Ama binensyo, mamuyaw. At napanijayan. Oh, ay, asus. Naudi ang ngarudan Angam ala. Kompormen asino kada kami ti makaagas kini Chairman. Basta bayadan dati serbisyo. Uray bari-bari la ti pitakak ti ited na. Ta isupay nga income kung tumat. Parta ka maro na. No, makasambot ka. Sexy meme. Nay, awan ko mati-madi nga ibagbagayo kakabsat. Tauray no kaodyan adimtang ni Mime, amasahista. Kat iso ti kauna namang kita kini Gusteng.
Iso ngamin, ti request na. Ay, anyan. Ang mga noad na masasaudag ito'y. Iti ununagdan. Tawan mo't agsaon. Mabit lang kakapsat Inak irwar, jalabad ni gusting abase. Isupay lang ti pagsusangwan yaw. Susapaw. Sapay ada agoy uyag. Puwera kubid apaw. Ayan na abanda tinasakit, Chairman. Dito ka di pading-pading nyo? Awan, dita. Apo, sige, masahip dita. Nay, Ay, malamin kayon sa Chairman. Agkuy-kuyog kayo matay. Mabiit lang, taambungan kayo, sakay to ilutan. Naka-expose ng matngaminan. Uray di mo abungan. Okay, aklang, Mimi. Umanang sab kayo ngamin, sakit agkuy-kuyog kayo matan. Wino, adda ka ta malaria yun? Gagangay la da ito, hoy. Laan masahin na kung dita. Dita. Kan dito, ay. Adi, Di pa'y mas nagdi, ito doya ang masahiya kon. nasakit nga rod amin. Ay, kastaya. Ay, blood kayo ka di? Saan mati ko na clue blood sa apay kit di Tapno, safe kayo ang masahiya. Irugiklatan ang masahiyan dita sa kayo. Inot-inot nga agpangato. Agingga dita ulo yu ti masahiya. Dua nga oras ang masahi. Whole body nga Sige nga agpangato. rod, sige. Anyapay lang. Anyapay ti katak. Ay, awangan, Chairman. Tapi naikat kumat itayan ti badayo. Madimat, ano pati daytan kaudyan asuot yu kat ikatin nyo pa. Madi, no all the way down, Chairman. Ay, mabalinlat ta. Ay, ikaw. Ngam na ipakpakaunakon. Di mo tumot is-istoryaan na. Ay, awan is istorya a customer ko nga uray all the way down in 2 hours kada session, Chairman. Ay, saan aday ta all the way down ti kunak. Ay, anya nga ro, Chairman. Dahita, pangunag ko asupot ti arena. Dinait ni nanam asufing dahita. Ay, sumot lagayam. Kunak no anda, aglaklako iti kasta. Ay awan, komportabli ak dita. Ang alan, masahin na kon. Di na kon buyain akastaa. Tangay awan ni Chairman, tag-gurigur kat nga raod, kat sakti number 1 kagawad. Sak pa lang tag-preside ita a meeting tayo. Kat sakbay nga rugi tayo ti meeting, dawatak man ngagkararag tayo nga muna. Uray siya kung tiag kararag tawan mo't ni kagawan maring nga kanayon na pusgan ni Chairman. Sige, kagawad siya na. Itinagan ti Ama, ti Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Nay, Nay, hindi kay pa'y agam amin Maisilpula ti amin kumakalpasan ti kararag. rugi ba kagawan? Apo, umay kakada kami dito. Ayan mi alamisahan. Dagiti sangwen mi bindisyunam. Espiritum punon na kami kuma. Idalan mo titunggal may sakada kami. Tapno saan adila kumpurme. Ti karama me. Amen. Nay, natkuan yun ngay. Ag-amin kayo mo tala. Kagawad siya na. Salamangan tayo, iti di kararag mo.
Wala. Tinapatagkat. Nagkararag tayo. Amen. Ure kas ano, nalpasan ti meeting yo nga ure awan ni tatang. Tinakas na. Angin lalayng mo ni kagawad siya, no? Bay amon. Sigud mo takas dyan na dadya kagawad siya, no? Saan kitin? Malas na lang amin. Ta saan nga iso tinag number 1 kagawad? Di iso ko mga mintiago ay no kas di nga ada sa gubanit ni tatang. Kumaa. Ngamsaan mo't nga rod na pagkasatan. Wen nga rod. Iso malas na talaga. Ta sikat tinag number 1 doming. Dayta, plasta dumuten ni tatang no, kalpasan ang namasahin ni Mimay. Di pa'y nga rod nakasublat na kita'y daddo mga inayabak amang kita kumakinkwanan. Atang, kumusta kayo? Andiat marik na ayaw. Ay, ipanda kailangan ni ospital. Ay, saan? Di nakipan ni hospital. Yak kaya ti ma-COVID. Lakay, kasanukan. Kasano nga ruday. Kimaron sapay ti sa gubanit mo. Imbis samot anagin awaan ka na masahe kat baliktad samot. Saan? Nasobrahan yung samot tinagpamasahin. Tagtaga rin duming. Naimbagan ako. Banog ko na daw eh. Ha? Nabanog kayaw ang namasahe. Anya? Anyat kinunam dumay. Ha? Awan na. Awan. Ha? Agawan na. Nagtagtagay nila pakpaya. Laging kita. Awan pala't imay ito parang gayaw. Doming, mabali namin. Anyan ngagbayso ti politika. Adu ti agiginura. Adu ti agsisina. Ta adu ti agkukontra. Makaibos iti oras no. Dagito ila iso iti social media ti surusruteng. Siga politika ti taltalang gutangan dagitoy agblablag. Ti maday. No dagiti agkakalabanan ti agkukontra. Nang ro na lang ro din no agasawa. Ay, malagip ko kat nga ro ni kagawad. Ay ex kagawad ko rood kung akuma. Kani bakit na idi nagkontrada. Kaputa nagduma kandidato ti kada nga ibutos. Ay, anyalakit din aya. Oh, dayto yun tay kapim lakay. Pasensyakan tay talaan na lagip ko. Amumot nga glablaba kitayon. Aya, Ikam kabakam ko iti kadarang ti init daga jalablaba kitay. O si iso ajak na asikaso ti order mo na kape. ay imbag tan nalagip mo pa'y. Wen tanariknak mo ti bisin kaun. Malagip ko ngamin asa anak gayam anak kaipao nagiti ure anya manipod itay bimangunak. Nay, kunak man no namigat kanitay inayaban nak amamigat. Isaan pa'y tadyak karod na sangon. Alagkapi-kapay laang. Tay sambot ko ti agluto iti pangaldawan ta. Tani, dandani gaya mo na alas 12. Italang agluto ka? Anya nga rod ngay. Mabisin kan aya. Itay pa'y O sige, tay daras ko ti agluto. Talaga ama kumikumot nagiti politiko. Wayne, adda makumikom ang mangisagsagana kadagiti amin nakasapulan dahi ti panagkampanya.
Sa Nga. bali mo ti pakakumikuman ti daduma. Uy, makumikom na iti daddo mga agsapsapol iti pangdadaal da, iti kalaban da. Dahita ti madi. Sanda akay ti pata sa laban. Ang mga nuad danto man nagsauring. Talaga kastansa ti politika. At dalat na iti agsaor, taamken da, maabak da. Wen, iso nga agsigurado dan baban ti panagsaur da. Di pa may saasaan ana sayata mapaspasama kita. Ket adda lang iti mangpilit karag iti tao at ti kandidato da ti ibutos da. Aggatang na pa yun iti butos. Saanin na may katdayta? At danto pa'y agasawang agkontra may papaniti kayat dabutusan. Wan nga raw. Ado, ti agasawa nga agap-apa may papaniti kandidato. Ay, dapay kitag sina ah. Uy, anda hindi ka barangayan tayo adanda ni nagsina. Gaputa agduma ti kandidato da. Da kamin tupay kananang yaw kat pasaray agkontra ti panirigan may papan kadagiti kandidato. Iso masansan nga grikyar kami, tagkalaban na kandidato ti butusan may. Nagpailimot lang ni chairman. Kunak lang masadot itayon. Nalagip na nga dabilin ni Mayor. Amapan ita iti headquarters ti partido da. Agpaisaw niya ko nami ita. Uri agasawa kat agkontra iti kapanunota. May papan ka lang iti pabutusan na kandidato. Bayarig langan ka nakawada mismo kan katugangak asufeng. Ay, politika aya. No daduma, pagsisinaan na nagiti dirumbeng agsisina. Ay, ikidam ko man beta. Nagsanggirak lat. Ito gaw. Malukagak langit eh. Rad na sumurek. Hindi opisir. Ay. Makamu kan iti biyag mo, tamakamu akmat iti biyag ko, gusteng. Na, apaya kastamot tinti bagbagam. Kasano, day tala kay kayat mon ti masursurot, agbalbalinak meten arubot. Anya, Gaputawan ni Rosa, kastakan. Amom nga may ngawan mangisakit kanyak. Sa bagay, dakmat kidinamnamaan asyak ti sakit ni Rosa. Takay kayat nakamot ngam siyak nga inada. ay di mo lang maawatan ni Rosa. Agpadata adadakkel na. Kundi na kaya't amarakrak ti pamilya tayo. Di na kami maawatan ni Rosa. Di na mo no kasano ti pan nakapaspasakit ko. Iso asaan kon nga awagan. Siyak ti mangawag kini Rosa. Ay, ure awagam. Ta saan mo ta basta makaawid. Makabulan ti panagturna edi Hawaii. Ay, at least raket, mabagbagaan na ka. Anya, siyak pa ti ibagam ang mabagbagaan, idinto ta si Kategar arami diti saan ta pagkinkinaawatan. Apay ngamin ayaasan mo akayat ako mandidato ka para bise ni Mayor. Nag-back out nga raw di pada ka barangay chairman akaunaan anapili na ket siyak ti sukat na. Sige, tagkampanya akmet ngam sabali a kandidato ti ikampanya. Anya, Wen, suportarak ni Kumari Leone. di kalaban ni Mayor Parpalataw? Wen, agdumata iti kandidato a suportaran. Ay sufing, agpanunot ka. Eh, nagpanunot ako. Ay, Sige, awaga mo ni Rosa, kat ibagam anagsinan, ti dalan ta. Anya,
Agsinatan. Ay si kaano kasta ti kayat mau. Kitno kay bagbagam. Agsinan ti dalan ta. Agsinata iti suportaran ti kunak. Agsabali ti kayat ko asawan. Ngem no agsinatan, no kasta ti kunam di isaw. Bakit? Awanan ti mas no paturungan Agustay. Si kaamon tatagar aramid. Ay, bakit? Unay ka daya. Aging kayta di ka pala nakamove on. Na, awanan ti move on ka. Talagan sa asanta na makapagkinaawatan. Saan mo tatalagan? Ay, anya ayat di kayat mo ang mapasamak. Saan ko nga rod akayat akong di kandidato ka manen. Suportaram lata ni Mayor. Basta saan kan nga kandidato. Tadadan tumanan na saan ta makapagkinaawatan. Di ka katagyaman. Tano bilang mangabak ka, kaslan nangabak kan tumuten. Siyempre, mayam amo kan to ang Mrs. Kayabkab. Aglatak kan tumuten. Ay, saan man natila pangayayob kanyak? Lakit din abak ka. Ay, basta. Suportarak di kayat ko suportaran. Makaamu ka mo no niya ti kayat mong aramidan. No asino mo ti suportaram. Sufeng. Wan, gustay. Agsabali ti kandidato ng ikampanyata. Mayat mo, ito yung babawi yung tikunayo inday. Apa nagpile yung mat a kandidato para bisi mayor, Chairman. Liklikak lati kakaro ti riribe kun nanangyaw. Apa nga minakasdemot ka ni nanang? Yak manambo. Agkabawan ko na kumangimsan mo. Tausto mo dagiti bagbagan. Uy, adayo pa yung agkabaw ni nanang. Nay, apay nga gisam ka? Ako nga main, ang mga nung nakurang mati ay ayo yung ni nanang. Ang mga nagpaspasugnod lang, iso akas dyan. Anya? Una tang, super ay ayo ti kasapulan itikas ka ni nanang. Sana pa nang dilaw, ngam kastansa na kiti bumakitay. Amo masakit ti pamuspusan no kasano ang mabaliwan ti kayat ni nanang yu ama pasana. Sayang lang tawan dito ni Rosa. Iso kumakit ti mga ayaw. Amo ni Rosa ti pagkapsutan ni nanang. Nawaga la kumangem. Sanin? Diyak ka ta makipagparikot pay laeng. Sa bagay, Saan ko akay ta mariribok ti panunot na tadda itadayo? Sana basta makaawid. Sa may siya, diyak nga rod kayat ngagparikot mo. unmat kat diya. Sikaman kit day. Dawatek ita ti opinion mo. Ha? No adda mo mapamuspusan, ibagam ko ma. Ta panunutek no kasano. Anya di nadamag ko, Chairman Gusting. Kadwa ni Mrs. Kanuyan ni Mrs. Kayabkab. Kwa mayor. Kayat ka di asawin da jay, agkontra kayo. Kwa kaslakas tangarod mayor. Iso ti problema. Ne, kita ang basit. Ang mga nupakaabakak doon, tikada ni bakit mo itibangir a partido. Ay adayo ang mapasamag ti kasta mayor. Mailayon kayo ang mayor. 100% data. Kasano, 100%. At dala pasugnod ni Sofing kanya. Iso akas jay. Ngamda kayong tumot lang ti suportaran na. Maawis kunto. Kasta, Uwan mayor. Aramidag ti amin na pamuspusan. Tapno maawis kumot lang umalati iti partido tayo. Sana mabalin ngagtultulo iti kampo ti kalaban. ay talaga saan na mabalin? Uwan mayor, saan na mabalin? No maabakak, ang mga no saan tanton ngagkumpare. Mayor. Ang mga no may depton ti kandila iti panagkumparita. Chairman Gustilo. Oh, kumadre. Sikat ti kasapan kargiti amin na campaign manager.
Wan, mayura. Ay, mayura to be. Nagagutak ng kampanya. Takayat ko ada kayo, ti mga bak. Ay, talaga ron ba nga siya ti mga bak? Sublatag mo tati takam. Un mo't madam. Kumadre. Kunam kanya, Kumadre Sofia. Sige ano isot kayat mo, kumadre. Kumadre Cleone. Ah, no sa anak lana sa paanabalo. Dahil di ko malakay ko adik kampanilya nga abogado ti sumukat. Ay hun nga agpaisuaya. May samot a politiko dahil di abogado damasaw. Mayat matkit day, mayat jay kalaban mo. Anya ti kayat mo asawan ko, Madre? Itala nga malagip ko. Kapadamot nga single ni Mayor Palpalatok. Anya single kat ada asawa day chay? Awan itan. Anya nga awan? Saan mo gayam anadama kaya? Sigur nga da di Amerika di asawa na. Ngam awan gaya mo intan na kubid. Oh, Wun. Awan unay makamo abalo gaya man ni Mayor. Nakairot nga rot ti lockdown ide. oh. Aw sadmat daytan. Sililimod anabalo. Wun. Sililimod, kumadre. Kat. Oh, Wah. apay akasla da kayat mo nga ibaga. Abangan no mabalin na kasaom ta ipabusoy na laangan ti gondaway. Ta sikat ti sumublat mat nga agtakam. Agpaabak laangan ko ma. Kunak no awan pa'y ni Sufing. Saan mo ito na nakatrang ka ti balay? Ha? Siksi. Ay, asino kayo? Anya? Ay, si kapay ti agdamag no asino ak. Asino ka? Anya nga, Siyak ni. Asino kayo? siyak ni German Gustilo. Balay ko na ito'y. Katsika, akit bahay? Oh, I see. Anya nga ay si. Da kayo ti Mr. ni Ma'am Sofia? Anya? Ma'am Sofia? Ni Sufing ti kunam? Wan, ni Madam Sofia. Inawis nak dito'y balay na. Balay me. San naabo ko da balay? Sorry. Ha? Nagloko na ito ya siksi. Sang kakita nak sa agayik. Ay, anyat pagayik kam ading siksi. Kunak no, apong na kayo ni Madam Sofia. Asawa na kayo gayam. Sorry. Ha? Day. Then bagtasimbang putkan gustay. Nagamamo kayo gaya man ni Paloma di Amor. Ha? Paloma di amor tinagan mo ading? Uwan tata. Siyak ti sekretarya ni Madam Leonie. Ti mayora tubi iti ili tayo. When gusteng. Kat isupay ti Miyos May nga kampanya. Pangabak points day tatakder na. Makita. Anya? Amin nga imkampanyak a kandidato iti kalabas kat nababak chairman. Anya? So ano anya ti kunayo? Panawan nyo ni Mayor Palpalatok. Tani Mayor tubi Leonie maten ti kampanyayo. Ha? Oh. Nangag mo, gusteng. Laos Kanton a barangay chairman. No loser ti kandidato. Thank you, Chairman. Nagmayatin ti maitimplaan iti kape. Umapapalag ni Madam Sofia. Nakadungdungo kayo kat ngatakan kuhanaan niya. Ay, saan unay, Paloma? Anya, saan unay? Ay, basta.
Yaklatan ibagbagadak pa siya. Ewan gayam. Tay, ibagbagami kin Madam Sofia. Panawan nyo ni Palpalato. Nilatan Madam Leonie ti ikampanyayo. Mabalin? Ah! Ay, pinututan na titakula po. Ay, yan, alam mo yun. Oh, di kay mat makasaon, chairman. Ah! Ay, wine, darling Paloma. Ha? Darling ko nayo kanya. Naglumbing kayo at talaga. Apalak ni Madam Sophia iti kasta. No kasta ti awag yu kan kuana. Si katinawaga kiti darling. At nagagaya man paluma. Ay, medyo umadayo ka, Paloma. Eh, Naked. Imbag man ta intimplaam iti kapinan lakay. Awawawan, baka ako makakapi ka nung ngamin. Aya. Outside di ko lambo ka inton rabi guste. Anya. Ano dyan natagtagainap ko? Outside ako lambaw ni katuganga kagusteng. Dumi, mabali namin. I can't stop loving you. I made up my mind. Na yun. To na live yan, in Gustay. memory. Lano napan ka ni barangay hall. Ay, laklakayan. Adda ka pa'y matlagayam dito eh. Agrubrubuatak nga rudan. Kano ti amok kat itay ka pa'y anakadigos. Awan, kapasibri. Kita akmet at itarakik numayat matlaang. Adda aya pagpatpatarakya medyo barangay hall. Anya manunday ta. Dakas ayan kita akmet iposturak sakbay amapanak iyo opisinak. Adda aya imbagak amaday. Si kamot lang tinagkuna, nagduduma ti makapulpulapul ko at tao. Iso masapula kita akmet tilangak Wen, ngam di namat kayat asawan na makabulan ka ni ti sangot sarmay. Anya? Ay kasta. Sige, mapanak man lagan. Nagadlaki. Papanamon! Hey! Papanamon! Hey, mapanakon! Makabulan ako ni tisangot isarbing salbag Ay, gusting papanamon kunak. Ay! Mapan ka niya di opisina, makasatilagam. Kanya nga raw. Di ka man mangibabain. Na, Nakabidang ka pala ititwalya, mapangkan. Kaba, walaklakayan. Good morning, Chairman. what is good in the morning, kagawad Portugal? Sus, madin sa tiyal daw na. Ay kwa, siyempre, always good ka no. Sana good. Nukas tingal dawan. Ngamawan pa ilang ti kagawad nga officer of the day. Anya, Oh. San ka di house to timbagak? sino ayat ti officer of the day ita, kat ninsamot kagawad pingod. Kita man dita. Kita man dita na ipaskil. No, asino ti yakin duty ita. Go iso, ni kagawad pingod. All right. Iso no iso. Sumangkautro mo daya barangay secretary. Iso kumatirumba nga masapa nga umay. Uno adda ditoy. Kumaa, naibagamot idin kan kwa na. Kasapulan ka di manayin, ti palagip ka dakwada. Siguro Lalakay, babakaddan. Sana na masapol. Adamot na kamdan. Amo damot ti obligasyon da. Dahil tangarod kirigat na. Ay, gayam. Mangaramid ka man iti notice when pakdaar para iti emergency meeting tayo. Ag-emergency meeting tayo, ng opisyalis. Anya ti business matter. May papan iti general cleaning iti Sibubukala barangay. Masapol dalos lata nang runa ita adamo abulan ti taon 2022. Chairman.
Masapol, adi tayo liwain tagdalo si ti barangay tayo. Uy, tamay sapa na tamang lapod iti sakit. Kas kumay ti dengue. Kaya ti paspasaran tayo pa lang nga COVID, adi matla pumanaway. Ay, iso nga rod kat dayta. Kalpasan na medyo nagkalma ti Delta, ken nuanyapay dita a variant. Simublat man ang dayta, Omicron ni bagbagada. Nasa uyo. Iso atap no mabugaw dagita sakit. Agdalos tayo itaglawlaw. Ora, adaman pa kontes awan, nas ka na dalos latat yaglaw tayo. Tapno na ngayon, dapag na na. Natumbok mo, ti kayat ko asawan duming. Talaga mo takas na. Ngam sana mabalin di tinagbugsutan di kasta. Aging kay ti siyak ti punong barangay wino barangay chairman. Saan kong ipalubos anarugit ti barangay ka? O sige, Chairman. Mga rami lang nga ron itinotis ka iti kakadwa kagawan. Tabaunak ni tanod ugok. Tapapirmaan na ka iti kagawan. Oo na. Itiks la kumaydan ngam. At dan tumanen saan na makabasa. Nagadon tumanen na pambar. Mabit lang nga ron, Chairman. Mga rami dakbe. Diyos, kiyamot ba ito? Bigbigat pa lang. Sakit no kaano aramidag ko na tinotis sa papaaramid ni tata. So yaap mo ti makaado man na hunak. Ay dumaron kayo kapsat. Naimbag nga aldaw ya, sir. Da kayo ka din ni Chairman Kayabkab? Saan, miss? Siyak di kagawad Portugal. Apay ka, day? Kwa kagawad, taga pribado kami akumpanya. Kat tinawan nga ada angayan may a medical mission. Kasta? Karaman matan iti panagdonar iti dara manipod kadag iti lumugar. Libre a medical check-up, eye check-up, dagiti ada diabetes na, arthritis, kas kada high blood. At damat maitad nga agas kada kwada a libre. Nagsaya atay. Uwan kagawad. Nang runa ita, adimat la makapanaw-panawan ti COVID-19. Ala ka di pa'y swab test na, madam? Depende. No makita tayo nga dakan kwa na ti sintomas ti COVID. Kasta ti aramiden tayo. Ado ti saan na akayat tagpa-swab test, madam? Para matlang iti protection tayo dayta. Tapno amu tayo ti aramiden tayo. Tapno saanan nga agwaras dayta a virus. Wan nga ron. Karamat matan di ta ti libre a parot tingipan. Libre a kugit. Ura dayta, madam? Un sir. Awan ka ti limit ti taon? Ha? Anya ti kayat yo asawan, sir. Siyempre, para kadagiti ubing data. Tapno dardaras ka no, ti panagdakkel da. Kasanon, numaysan nga adult. Ha? Ay sus, daytan ti saan ko nga mo no mabalin. Da siyempre, kuha. Ay, basta. Kunak lumabalin. Adda ayamat adult adi pa'y nakugit kagawad. Di tayo lang mo. Abangan usana nagpakugit idi ubing, tamabuteng. Tamangan ni pagarup na apot denda, tibilit na. Kaya't may kumati makikoordinate dito'y barangay yo. Taisot na pili mi nga umayan ita. Nagmayadan na the medical mission. Oh, adto ti surat ti station manager mi kagawad. Request letter dayta. Ano mabalin kami mat dito eh. Mabalin, ma'am. Agam agsubli ka ito at awan ni chairman. Ada nga minawag kenkwana ni mayor. Amuyo mo tayo na masungat ti eleksyon. Kasta ka di kagawad? Agam i-receive ko latan. Pat-check na approve laitan ko ni chairman. Pag-imbagan laita ti bumarangay. Ken agyaman kami Tada kami pa'y tinapili yung umayan.
Napintas launay day jay, Rusa. Nang runa kat adulat tamat kadagiti ka barangay ti agan ano si ti an na yun da. Tadangin na nga ron ti agas. Wen nga rod nanang. Ado pa'y din ati mabutang amapan iti ospital. Pudno day ta. Tauray ko nam alibre ti check-up iti health center. Saan da kaya ti mapan? Tama nga no'y bagada ka no akubid nga uray pa nateng laang. Ay, iso nga rod kat. Iso anasaya at no adan umay ag medical mission ditoy. Wen no daman positive iti COVID, siguro kat ma-home quarantine laangan. Saanan ang maipanay di isolation facility? Siguro Kuma, adapay kat kuma health center amin a barangay Katya da health center na, kat linawas mo't nga daw may a doktor wenno maminsan iti kada 2 lawas. Dayta kuma, ti may sa kadagiti kang runana kitaan ti gobyerno. Nang runa kadagiti mabutusan tumanal nga opisyales. Kumaan nanang. Mangilatang da iti punto para iti agas dagiti umili. Husto takunam. Saan naman ko na anador asti may sa alugar no managsakit mo't dagiti agindag. Wen Kat saan po tapo nirarya ti negosyo tayo akat pag-aayat tayo matin nga adag sakit kan matay. Saan matakasta? wen nanang. Saan tayo matatay gamrod launay iti kwarta? Isumat anak ko. Kaya tayo lang ti makatulong, babaan tinalak ka lang nga serbisyo kadagiti agminatay. No panunutan kat logi tayo pa'y Tapasaray at dapay ilibre tayo iti serbisyo. Kailang bayad ti formalin ti bayadan da. Kenlongon ko na Ala, nasa isayat lang na datayo ti tumultulong, ngam datayo tay matultulungan, anak ko. Wan matkit di nanang. Sa nagapo kasto ti negosyo tayon kat idaw-daw tayo nga adu ti agsakit kan matay dita. Tapno adala yung mapastrip tayo. Ay, madi ti kastarusa. Iso nga rod nga da mangibagbaga ang mangiruruman kano day taan negosyo. Anya? Gaputay karkararag na kano kanayon. Asapay lako mata damatay. Apo unay mo't daytan. Saan mo't nga takas Iso nga rod nanang. Agam, nalugi ti kasto ang negosyo. Nalugi. E di kakaro ti COVID-19 wano pandemya. Taamin amatay kat maideklara amakrimate gapo iti COVID. Nga rod. Iso di da ko maibaga ang mangiruruman day ito ang negosyo. Ngaron ay makunakot. Palaang dagiti tao mangibagbaga ti kasta. Ngamin, may isa da ito'y kadagiti kapintasan ang negosyo. Taumay ti klinte. Saan nga ay ayaban? Wan nanang. Bangkay ti umay. Ay mayag ditoy kunak kuma. Saan kit di amapan tayo sursursuran no asino ti gumatangan ni tilungon na. Naimbag, tada nakalagip iti dayta. Awan lang at ati kandidato ang mga sponsor iti dayta aya. Makamuditan, at daman winuawan, tinapatag makatulong da kadagiti bumarangay. Un matkit di Kas kumano adda donasyon. Nang runa no adda dumteng akalamidad akas iti idadalapos ti Bagyo Odette. Idi agmudo ti tawen 2021. Akasum da jadi tigra. Nagado tinadalapos. Nasa umon, ngem mapulpolitika. Ado ti mang question no nangalan ti kandidato iti imbunong na relief goods kas kadakas. Ay, naku namaw. Ngem napatig kadipay ti nagtaudan na. Basol pa di may ka no naggapan na no naggapoy ti dakas wino saan. Un matkit di Ay, saanan ang napatagday ta. Tati kapat gandita, adda maitag kadagiti agbisin. Mala, nasken nga ro da may sagana. Ken may pakamo kadagiti ka barangay na ita medical mission nga angayin na ita kumpanya dito nagbugsudan. Ay, kasanon ngay. Nadagam sponsor na kandidataw. Ay ket may mayat manin na.
Nang runa, no malaksi didi dayta kat ada pa itedda nga ayuda. Ayalaan tayo ah. Basta dinapatag saan tayo adaw-dawatan. Nalawag kadimot lang kada kayo kakadwa. Malaksid kadagiti may paskil na notice. Baganyo pa dagiti kapurukan niya wenno asino pa masabat yo kabaranggayan. Ay, ariglado, chairman. Anyam, pudno ka day nga dalibre ako, get. Adda. Abay. Tagpakugit nila kay mo kagawad pingot. Anya? Ay, sus, saan mat chairman? Manut putot nan san pa'y anak ko gayt palalo ako na damoy. Ay, saan mat chairman? Da kayo mat. Malakit din. Mga na kayo kalagiti na i-print ang notice. Sa magsikabilan kalagiti story ti Puruktayaw. Manmano da ito yan. Iso agun dawayan tayaw. Amang ano, ado ti saan nga umay chairman, tamang ano mas swab test da. Di kad na saya taya. Nga umay datap no masigod. Nang runa kat adamanin data Omicron variant akon kunada. Kakaiso na alibre no bilang. San yun nga ibagbaga nga da swab test iti kasta adot umay. Tano dugag. Ay na makapauyag. Kita nyo dagiti linya. Ewan, chairman. Awan pa rin ko. Papapanawan na kitilinyak nga ay. Ne. Anya day jay. Ewan kayam, chairman. Nilolo ang kwan. Nakipila ka dagiti ubing. Nagkaroon na makiling niya, di makiling niya. Kisa nga, ta priority dagiti senior. San ay alin niya dagitag pakukit day jay. Ewan, chairman. Ang pakugad sa ni lolo ang kwan. Ay, salbag ni ayan. Saan kumapay nga agawid dagiti bumarangay, chairman? Adapay sumangpat agipak. Pasit pa ilang ti gift-giving ni ex-congressman Palpalato. Anya? Extension ti Pasko Mayat nga rod ano kasta. Adda ka di manong ahead of the family ti adda dito'y, chairman? Adua. Adda siguro nasurok ka sa nga gasot. Kaya, chairman. Kitno maamuan dagiti awan dito ayaw may dalakid di Sana bali, chairman. Ado day jay. Linya! Awan nagdidinoran. Ken may salang ti may tadagipak tunggal pamilya. Kasano nga ka, kapalay ko matidwa nga anak ko nga anda pamilyada. Bali talo ti maitod kada kayo. Nulakit di tadada dito. Ay Wayne, dagiti lang adda dito ti may kan. Nuawanda, sanyo ayal alani da. Saan na pamalay? Anak si Patanda, awan tayo, kinasaan. Ay Domeng. Huwag tatang, nakamit ni Makam mo. Awan tayo, Kasaritak ni Lolo ang kwan. Karapon tayo ka ng titrak, naginilangan na nito yung may kan, Ay sinalbagan. Mangibabain dagiti sinalbag. Tatang, saan tayo na makontrol na kiti tao? Oh, yawan yung kita pa. Domeng. Bain na kita na tao. Dumeng. Ang disiplina da. Dumi. Ay, Awam manen. Naiturog mo manen ako na. Ayan tayo surat dagitag pa-medical mission. Nakita kiday yung munisipyo. Anda ka no yung bati da surat da. ay, awan tatang. Gulo lang na ita. Anyat kunam. Kwa, anda dito tatang. Domi, mabali namin. Sinikbab di pating nilakay gustay.
Kas tauna yan nga ikis. Dagiti arday ti playa. Ngam kalpasan ti sumagmamano a minutos. Ad-adamanan ti kitot da. Idi pagamuan ta adda impugso ti pating. Ket nasdaaw da. Idi makita da nila kay gustay. Anyan. Anyan ta tiga po na nga inyo la ti pating nila kay gustay. Yan. Anya man ang tilol na ka magmay salito, Dom. Rosa, anda ka gaya man. Anya man ang dete surusurat mo dita. Wah, Rosa. Nan, basa man? Ha? Rosa. Kunakon kahit may papanmanan kinitatang. Kwa. Agasam dayta. Inyula ti pating ni tatang. Rosa. Mabit lang. Rosa. Agpalawagak. Naspak ka man ang dumay. Nakagura man ni Rosa. Apay, kidi ajak nadlaw adagos tiya asidat na. Kasano nga rin. Bayaman nita. At mau-mau tumatlang kiluksaw na. Ay, madimanin na. Baiti man ti pulos adi malabanan. Anya nga ti pangabak tayo Omicron virus. Wala ay kat pagusto ka. Gusto to may kakiti ending ti istorya. Ti pating kanila kay gusting. Nay, saan mo baybayan ni tatang, Dom? Numarik na yaw pumigsa ti angin na, at paigid kayon. Wait, anyan? Mumatan dito lugar tayo. Uri awan bagyo na, pumigsalatan ti angin na. Amok na ita. Isong awan rumba nga pagdanagam. No ibagada adi kay payag-paigid, ipilit mo. Amo mo, no niya tibagam. Amok Ibagak akaguranak no dada ka sa mapasamak ka na kwada. Nasaya atam mo. Kanayan mo takasta. Kenan po numan kami. Adalang sana nasaya ta mapasamak kin tatang. Uno adda may bagak lang ang basit kontra kadakwada. Panggapwamon ngagpasugnod. Amo mat, no kasano ti kinapatag dagiti naganak kanya. Amok napatpatag da nga amang ngamsyak nga asawam. Saan nga di dayta? Agpapada kayo anapatag kanya, dong. Ngam siyempre, sa bali ti kinapatag da kanya. Tano awan da? Ada nga Rodrosa nga asawam ita. Wala niya. Isu nga giyaman ka, tagdada. Isu ano kasanot pa nang ipatag ko kadakwada. Kasta ka kumamot Uwan may. Saan na lang nga makita na maminsan ti kinapatag da kanya. Nang runak ang tatang. Agyaman at dom. Ay ayatan ka kas asawak. Kat patpatgag mo't ida kas naganak. Nay, saan ka man apaan-anawan, alaklakayan? Nainday tang ibagbagam mo ting kanyak bakit? Pudno ba't? Di mo man inikas kaso, tibagbaga di manugang mo, no kwa? Nyakit na sana, ino pagsayatan lakit din nyakan. Kunam day ta, ngam no daduma, tila kay kayat mo, ti paspasurot mo kenkwana. Nga winin. Anyan ay. Sige, tani, isudan na kita sumungad. Mapan kamain. Barang ada na pinta sa gasat mi ita. Kita pagpaskwaan tayo. Day ta ka man nagpaskwa mo. Kanyakit din.
Amin na banag ng kay Roswat, masapula positibo ka. B positive kuna na nga ron. Mangnamnama ka, itinasayat ng ibunga na. Depende Anya depende. Basta siya. Anya man tinakiruswat. Kalpasan ang maikumit ko itiapaw. Mangnamnama nga danapintas ng ibunga na kingungguna. Ala, agan-anad kayo. Katay bilin ko, ah? Uy, saan ka nagtanag? Mapang kami siya fing bakay. Sige, agan-anad kayo. Kat saan ka apaan anawa kung nakmanain? Wang ka di. Ingyan. Kaslak mo't laubingan. Pudno matakasla ka ubing no daduma. Mala iso no iso. Pakisman nga ron paswerte. Dula. Anyan ni tatang. Style ta amab. Inyakit nga ron din. Amo maya no maudi nga agak kon winukis kuking ka na ito. Ang apaw, andyan itan nga ibagbagam mo. Mati ko na. Ngala, mapantanduming. Tuwan tatang, pantayan. Pampaswerte mamatakas ko na ni Tatang Rosa. Buha. Ayaw ay ka. Yan. Ang mga numauding agpay so nakismida kita, uy. Apa? Nakaadayon ti di motor alugan da tatang nanang. Ngam, paspasurutan niyo pa'y langit Saan nga min asumina iti panunod ko, di na ibagana. Nganya. Paan anawang agpaiso ni tatang mo? Ngam saan kumot akayat nga dadakas sa mapasamak kadakwata. Ha? Tay kuna na nga main nga mga numaudin akis na dayjay. Ah? Un nga ron. Abusta mapanda iti taaw. Saan tayo nga amo na niya kiti mapasama kadakwada ijayon. Awan mat nga ta, nanang. Alakit din. Agawid tayon. Saan nyo apang panunutin day ta? Uray kat awan mat mapaspaso nga da na bagyo na. Nalinak mat di baybay. Mabalin tayo siguro nga tinagtisigay tayo, Tatang. Medyo adayo tayo matay. Bareng lang na may tsambata mo tita. Manungal daw asan ta ti maaw. Bun nga raw. Kasano ka nakangin na iti manungal daw. Kaslang bagyaw. Wen, kit na nalinak ti tao ita. Alang araw din. Itinagtantisigay ta. Aday ta. Akasintantisigay ta. Bareng no adan na alatang ikan. Wala ta. Inuta ko na akasag. Tatang. Nagdakkel nga ikan pinagkibor iti danom. Sus! Ang mga noda ni pangatadakkel nga ikan iti sigay ta. Kat saan na makaikat? Pamit lang taguyudan. Tatang, kita niyo. Sus! Maria Kusina! Ikan nga ulo ti tao ti ulo na. Ay, siya po. Serena, Tatang. Ay, nang. Tulungan daw ko, ma. Ha? Sana ka makaikat yung naisagot na hindi paligpig ti ipos ko. Ha? Tulungan tayo, Tatang. Kasi mo. Ay, una. Paadabot ang nabiyag na takot. Sige. Mabit lang. Kaya sidag ko ti bilog ko. Ikan at tao ti ulo na. Ita, asidag kamintin ka. Agyaman na. Anya nga ro ti aramidon may. Itakdang nakabit Ni pulipol nga minan ni ti kagudwa ti bagim ti ikat may. Sige. Agyaman na kada kayo. Saan ka amaang san? No, itakdang na ka dito bilog may. Saan? Apagbiit matlaang. Pagday ta, naukarkaran na kan. Agyaman na manan kada kayo. Ako na nyaman na.
Anya ka di tinagan mo. Doming, Kat, ni tata, Ay, Tata Gusting gwapo. Ay, Tata Gusting, tawag na kanya. anya ka di ti kayat yung nga isubad ko kada kayo. Ay na, at damat gayam dagiti tagadaghaan na sinaw ti panagpuspuso na. Ewan mo't. Ala, ibagayo laan. Anya ti kayat yung. Perlas? Ado, ija pagarian mi. Perlas. saan na kami apagdanagan? Anya ka di tinagan mo? Este, anya ka di tinagan? E Serena akaskin ka? Wen, sirena latan tiyawag yung kanyak. Ala, tapno makapagsubadak, isurot kayo ijay pagarian mi. Taikan kayo iti perlas, akas subad, ti panang tulong yung kanya. Rosa, Malaman nanang, gamawan mo tanda duming. ayamok pa yun. Ang mga noon pa'y nakalapan da, kat impadpad ang napaylaan ti aghawid. Wen ang, narigrigat no marabyan da. Sa bagay, bati do dan iti taaw. Uray marabyan da, amo dalata ti turturungan da, babaan ka dagiti bituan. Wen matkit di nanang. Amok matkit de asaan amayaw awan, dagiti mangalap. Amo da ti laod kandaya, nga uray saan da makita ti takdang. Matanagan aklang nanang. Ala, urayan talata ida. Madamdamalaang, adda sigurong dagijay. Anya tinapasamak, kasaan kami amaangsan ni ti unag ti danom, Serena? Babaan day ta, iti pan nakabalin ko. Adayo kalipay ti pagarian nyo? Asidagan. Ay, Serena. Sino dagiti kadwam? Saan tayo kapagpaday da? Wan, tagadaga amang ngalap. Ang tan nakalaki din na buruka. Tinulungan dak. Iso nga agsubadak mat ita kadakwada. Yukoy, Sirena! Nagdakilan na pating. Ay, kabailan na taasig baban minong anong unan day ka duming. Gayam ko ida. Tinulungan dak. Isubli na kami langan ni Dirabaw ti daga, Serena. Agyaman kami langin, ti jayam kada kami atulong. Duming, kahit ko ang makita ti pagarian da. Tatang, Alan, saan kayo ngagdanag kadagito'y kakadwak? Saan da kayo amabalin adangran? anya? Sigin, sumurat kayo kanyak, Doming, Manggusting. Awanan da duming kantat ang nanang. Gusteng, anyat na paspasamak yun ay. Nasarakan da kano ti di motor abangkada. Kamawan ka no datatang kan duming. Adamot ti ikat da, kan nagado, tinakalapan da. Gamapay ngay ngawan da. Day tangar ti pakapurbur-tsaak nanang. Anya nga tanagpaiso ti napasamak ka na kwada. Mapantayo chigit ti baybay nanang. Urayan tayo da duming kantatang. Rosa, Nagsawar dagiti ka barangayan tayo ang mangalap. Asapulan da datatang kan duming. numasarakan daman ida, sigurado anataydan. Anya? Wano saan, nagbalinda na taraon, dagiti narungsot, apateng. Alaan niyo ti kayat yung alaan a perlas, Manggusting, Doming. Saan, Serena?
Pudno, anak ko rapay kami lang. Ngam saan mi nga aramid ti mangikot, iti saan mi ako pa. Nauray, it-ited kon kada kayo. Ay kwa si Rina. Pudnuti ko na ti manugang ko. Ay ngamkit di, saan mi akayat di mang pabain king ka. Mangusting, Di kayat may te agtao di takaunggam. Manya tikat mo nga ito, ay kaya pagyamanan ni. Dahil tati Pudno, Serena. apay. Diyo kayat nga agtalinaed kayo laan nandito. Makipagnaed kayohan kada kami. Ah, Ay, ayatag ti asawa. Yak kayat ang mapukaw kanya. ay ore kayat ko kumasirina ng amo kakastao na insangit ita ni Sofing ko kastamat kini Rosa. Dayawak mati kinapudno yung kadakwada. Dahil tati dayawak launay kada kayo. Saan kayo ama ng gundaway? Ay oo, Sirina. Mala, siya kung ti makaamo amang tad kada kayo iti gungguna. Kaya't yuman wenno saan, masapol nga alaan yun. Agyaman kami, Sirina. No siya, uray awanan. Basta makasubli kami iti sidong nang itipatpatgal mi iti biyang. Maawatan kayo? Kat saan kayo ngagdanag? Tiitad ko kada kayo? Kat usaran niyo, aging nga ipulang yu ti biyagyo. Saan niyo ama ibos? Kan, saan kayo matan nga agkalat tanadawal ti baybay? Basta itulay yu laang ti kinasaya at yu at tao. Talagang awan sa namnama ang mabirukan dapay daduming kantatang nanang. Huwag nga rod, Rosa. Arimbango dagiti adda ti sanunay nga dayong. Jay. Umasidig ta kadakwada, Rosa. Tanang, putahan nyo. Nagdak ka lang nga ikan. Nakasakay ti dakla balyena. Kita, Rosa. Ah? Ay! Ni Dumeng nanang! Ayan nga ni Tatang Mau. Apay adi nakaduha ni Tatang Mau. Dumeng! Sa dino kaya ni Tatang Mau, Dumeng. Wala na. Naud-uday. Ngam sumarunumot lang na dyan. Nagsakay iti pateng. Adiya! Pating! Ay, kasano na sinda ti pating ni tatang dom? Huwag nagpaisaw. Saan mo't siguro? Binilin mo tanay bag ni Serena ti pateng. Ah, si Serena? Uy, iso nga awan rumbay nga pagbutngan niyaw. Ah. Awan da ka sa mapasama ka ni Tatang. Pati ka na nang, Rosa. Umay kayo. Umasidag tayo iti-igi ti baybay. Ay, wala. Ay, nagdakal ngagpay so apating ti makika. Nukunam nga itulog ti pating ni Tatang mo, Dumeng. Apay nga rod nga awan nakasakay iti pateng. Ada ka na yung pugso ti pating. Kung ngagpay sukat, sa tao ti nagdiso, iti kadaratan. Ni Tatang timpugso ti pateng. Adiya! Amang ano si Dana kuman ni tatang. Ngam, apay ngay nyo lana. Inyo na ti pateng ni Tatang. Rosa. Agasam day ta. Uray ti tagtagainap mo. Nila tatatang tilinahon na. Ah, Anya di ko nam? Inyo la ti pating ni tatang? tagtagainap na tayo dyan.